Nos di Trabou pa Kòrsou a bini ta tuma nota ku no ta dunando informashon aktual over di e proseso ku ta kanando pa haña un operador nobo. I ta p'esei nos tin e preokupashon, mesun kos ku pueblo, pasobra nos ta skucha diariamente ku pueblo ta hopi preokupá debí ku nan no ta skuchando nèt nèt nada di parti di gobièrnu ni di gerensia di RDK enkuanto di un operador nobo pa e rafineria. Bon, nan a duna algu di konosé pa nos bai bèk den kuminsamentu kaminda ku ora gobièrnu a kambia. Nos Prome Minister a sali anunsiá ku lo bai tin un headhunting, pero pa sorpresa nos a bin ta tuma nota ku ta un bidding process ta tumando lugá, di kual ku henter e konstelashon, si nos kuele na aña 85, kaminda ku señora Maria Libera Peters a sali for di Kòrsou i a bai Venezuela i a buska un operador bin kuné, den e kaso aki a anunsiá mesun trayekto, pero e proseso ta kanando diferente. I ta p'esei nos a bin ku e idea, òf nos ta nos ta durante di e reunionnan ku nos ta tene den seno di direktiva di Trabou pa Kòrsou i partido, nos a bin tuma nota ku hey, mester bin un klarashon enkuanto rafineria, sea ku e ta sigui òf e ta sera, pasobra e prosesonan no ta dunando e konfiansa nesesario.